Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng zeng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Dèni dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 20 ciq kèní 30 ciq vdùng taqkèní íe. Mvjòrì svng go we pǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni vkàngpè Yesuí go we taq vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònøng rì namaqe. Ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng narshì dvzv́rà nìni. Ngà paqdvng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng. Pwálv́m wani ngà nø nøt køn nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt nashìrà lá èlún lúngnønge wae. Kadø íe wani ngà paqdvng nø rí nvm nø ngà døngjá gø vnànge wae. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, vkàngpè Yesu Kristu shø̀n we døngjá nø pà svng wae ma. Yuda dvcìrì nø gvray svng kaq vnvpshì nø koshìlv́m rvt døngjá paqdvngí shvbóng nø shvngøt dvtú cv̀na we vtóng v̄le. Yuda vsvng rìò vtóng taq updì kèní zi we døngjá, mòngkà kèní zi we dvrá, shvngø̀mré kèní zi we dvrá vkvt dø updè dvrá rì angpv̀npv̀n v̄le. Dèni Kristuí nø vnàng we ang døngjá svng ang paqdvngí rí nø lvpat taq vnàng dø cúnshì lúnlv́m dvpvt nøngmaq svng ègoìe. Nøngmaqò lvpat taqø Kristu gvray svng shóngnøt taqkèní gø, kv́mnøt taqkèní gø, cipshì tønzá nøt taqkèní gø ang døngjá rí lú nìe. Gvray nøt shvrúng lùng taq vbóng vtok dø cúnshaqì lùng nø Kristu shø̀n we vnàng we døngjá lòng íe wa kà íe. Akvt dø mø̀í nø angdèò í dǿmshì nøt, vcha nøt, mv̀m nøt, høp nøt rì taqkèní wa angdè døngjá svng ríì nìnø gvzà vlishì we døngjá svng rí vdu we íe. Cúnshaqì we lvpat taqø we mvdv̀mø gvzà vnàng dø cúnshì lúnlv́m nø gvzà ni vchaknge. Dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònøng rì namaqe. Ngà yv́ng èdì ránøng, ngàí namaq svng narshì dvzv́rlv́m íe. Ngà paqdvng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng. Pwálv́m wani ngà nø nøt køn nø cipshø̀nge wae. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n kèní nashìrà lá èlún lúngnønge. Ngà paqdvng nø rí nvm nø ngà døngjá gø vnànge wae. Shǿm yǿ we taq rvgaq tø̀mø nøngmaq tiqlvngcè wa cúnshaqì we lvpat taqø dvciq lvpat gø̀nshaq zí lún we cúnshì we gvray svng mòngkà dvrá rì taqkèní øpshì lúnlv́m kv́mnøt shóngnøt tønzá nøt taqkèní cúnshì nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì lúnlv́m dèká mì we ègoì we mòngkà íe. Shvngbeí vnàng we paqdv̀ng gvray shvmán jejú vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàíe, ngølv́m yòlv́m rì tiqhv̀n gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ni dòe, shèlòng cìngí wà Vrá mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø shóngnøt wa we ò kà vgo dòng taqkèní dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vsvng tiq gǿ taq yvklv́m angpv̀npv̀n vdóng kèní vdè kaq svng tubúm dvbvngshì ra we í nìnø welòng svng shóngnøt vjø̀ng wa nø shøn lúnshì we íe. Shóngnøt wa lòng svng kø̀mzøp dø ang lvjø̄m svng kagǿ taqkèní gø pǿn mvlú nò vdè nø vdè ò cíngnøt dvdvmnøt taqkèní lvjø̄m svng pǿnshàì we wa ni íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ taqkèní pǿnshì we ang lvjø̄m màbóng we ínìgø ang mvtú mv̀ng nø tiq lòng wa ni íe. Vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ a lì we shvrà dvcìrì shing mv̀rshv̀mrì vsháí nø màbóng we ínìgø we shóngnøt wa we ò ang lvjø̄m svng vtoshì we dang taq nø tiqdvchá ni vbóng we íe. Mvrézā shóngnøt nø nøt yv̄ng we mvrà chut a we vdè vjú dvpvt wa mvyv̀ng we tiqdv́ng vsvng dvpvt dvdvma we dvsházā we bv̀nlì rì vbá we svng ang lvjø̄m pǿnshì we íe. Vdè shóngshàì we vsvng rì dvpvt shvla we vjú rì lún dvzv́r mvyǿ we nøt mvcø̀n angpv̀npv̀n kèní mvkok we nø mvrézā shóngnøt ni íe. Shóngnøt wa we ò ang rø taq nøt yv̄ng nøt mvrà chut a we nøt shv̀r we nøt dvshv́ngshì nøt mvvl we rì kèní pv́ngshìe. Shóngnøt wa lòng svng ang lvjø̄m angpv̀npv̀n vl we ínìgø ang bø̀ng lvjø̄m mvdø̀ng nø mvrézā tubúma we mvkok dvdí we ni íe. Wedø tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ taq mvrézā we tubúm dvbvnga we tvrà màvl we í nìnø vsvng tiq gǿ wa we dvgùng kèní kø̀mzøp dø cúnshì lúnlv́m tvrà mvvl long. Gvray shànshér kàru taq gø í dv́ngte shvngbe nø Gvrayí zi we jejú gø̀mpaq rì wa ni í we svng vtánshaq íe. Nøngmaqò shagóng rì gø Gvray yv́ng kèní íe. Vdè svng èshøq bø we rvtø̀ taq vdè nø góng cel tuq ráshà we wa íe. Tiqdv́ng vsvngò mvrézā shóngnøt màbáshaq pà gø wá mvlú nì. Vsvk lvpat rì té ráì we lvpat tvrà taqø záyv̀ng angpv̀npv̀n shìwvt angpv̀npv̀n rì dvhø̀ tiqdv́ng vsvngí dvbvnga we màvl long nìnø lvpat dvtut cúnshì lúnlv́m yvk we tvrà rì ang boq ang boq vhǿmshàìe. Mvkok dvdí we shóngnøt vdòng taq nøngmaqò lvpat rì cúnshì ráshà we rvtø̀ rì gvzà ni vl we íe. Lvpat tvrà wa we taq lv̀ngdø̀m angni høqshaq tiqdv́ng vsvng rìò dvbvnga we tvrà kèní lvpat dvtø̄mshàì we íe. Wervtnø vdèí wá lún we rvtø̀ ang dvjà vdòng taq shvla we bv̀nlì rì svng wá dvzaqshàì. Tiqdv́ng vsvng kaq tubúm dvzaqshàí mvrézā shóngnøt wa we lòng nø nøngmaq dvpvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ høqshaq vtoshì lú nì we íe. Lvpat taq rvtø̀ angni rì nø gvzà ni tø̀ we í nø tiqlv́ngcè taq bev̄m we íe. Angni kèní ang shvlá, ang shvlá kèní ang nǿng, ang nǿng kèní ang nǿng rì udø dø vlev̄m we í nø lú nì we rvtø̀cè taq mvrézā shóngnøt rì vzíkèlv́m shvla we íe. Bv̀n vrv̀m nø ang shvdún shvdvng ku vl longe. Rvtø̀ gø ang rvtø̀ kuni vlev̄me. Pø̀gv̀m sùngí wv̄nshì shvla we dvrèrì shvngbe ègur bǿò wekvt vdè taq kadv́ngte vdá mvgàmè wa lòng svng yv́ng lúnshì longe. Tiqkvtkvt lvpat tvrà taq vchak vtv̄ng wa we nø pø̀gv̀m sùng mònggv̀n dvrèrì bø̀ngshv̀ng we jórnònggùn íe wa lv́nshàìe. Jø̀ngjǿng taq vdá mvgàmè wa we zaqshøp nø vdè taqkèní zí lún we tvrà bv̀nlì íe. Mvrézā shóngnøt wa lòng ni íe. Pø̀gv̀m sùngí tvlē mvlúnshì we nø yalòng shóngnøt ni íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Ngà kùrshø̀ng kaq svng ètv́ngv́nge, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng, mènàtv́n dvngà nøng nø, shìdòng jø̀m svng lorì dø, ngà gø chv̀ngvm we màshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. Nà shànshér vtvng rvlvp svng, ngà wur zùng shø̀ngket dvbvng we lúnlv́m, rvshø̀ng kaq ètá ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng, mènàtv́n dvngà nøng nø, shìdòng jø̀m svng lorì dø, ngà gø chv̀ngvm we màshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòng dønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng, mènàtv́n dvngà nøng nø, shìdòng jø̀m svng lorì dø, ngà gø chv̀ngvm we màshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. Nà nà. Hu. Ngà Gvray. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we, kvmnøt tvrà dvng nvng cing we, dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá vl bv́n taq nø Katolik shvngø̀mré taq sakramentu jejú shvngøt lòng vl we taqkèní, nvmv́n mat sakramentu wa we svng dvtit tvlelv́m íe. Yaku 5 tut 14 ciq taq, namaq dvhø̀ taq zaq svng vl ma, vl ni nø shvngø̀mré roqshúrì svng goò nø, werìí vkàngpè bø̀ng taqkèní yøttií matò dangí ang dvpvt vjú laq røtnàò. Tiqtut nvmv́n mat sakramentu wa we nø, záyv̀ng gvbà vhúmò we vsvng kaq shvrúngshú pèí vjú røtnàò nø, nvmv́n matnàò we sakramentu svng v̄lò we íe. Vní tut cà we vsvng kaq nvmv́n matnàò we sakramentu gv̀l yv̀ngà we ang lvjø̀m nø, tiqciq zà yv̀ng vhúmò we vsvng shìlv́m dv́nshì nø, shìlv́m shvrø̀ rvt nø, nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vní ciq zà yv̀ng vhúmò we rvtø̀ taq cà we vsvng gǿ nø nøtsvm rvt nø, kv́mnøt nvnggùn lúnlv́m dvpvt nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vshø̀m tut kadø í we vsvng kaq nvmv́n mat sakramentu zíò ma wa nìnø, tiqciq tìlup kv́mshìshaq vsvng zà yv̀ng gvbà vhúmò rvtø̀ taq nvmv́n mat sakramentu zíò we. Vní ciq shìlv́m høq cà we shvngø̀mré svng gø, vshø̀m ciq Vsvng lvpat te we shaqré shaqtvng rì svng gø vbìciq chv̀n vnv́n kvlaqshì we vsvng gø nvmv́n mat sakramentu zíò we íe. Vbì tut nvmv́n mat sakramentu zíò rvtnø lúnshì we jejú rì nø tiqciq mvrà yv́ng kèní chutchv́ng lú nò we. Vníciq chv́ngshìlv́m vnáò mvrà rì chutchv́ng lúnshìe. Vshø̀mciq Sataní dvløt we svng vgv́m lú nò we. Vbìciq dvshà mvhøt vhúmò we svng vgv́m lú nò we. Pungwàciq záyv̀ng kèní zǿm we jejú lú nò we. Pungwà tut nvmv́n mat sakramentu svng kagǿí zí vdu ma wà nìnø tiqciq Katolik shvngø̀mré taq coqcv́n Piter tvlē shvrúngshúrì taq wa zílv́m vkv́ng v̄le. Vníciq nvmv́n mat sakramentu nø vchvk we sakramentu tiq lòng íe. Vshø̀mciq shìlv́m dv́nshì we vsvng kaq svng nø nvmv́n mat sakramentu nvng lv̀ngdø̀m ku bóydò núng muk svng taq rá zíò we íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìu taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ng rì nvng Holy Childhood cv̀mré rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Lvmne mvyurvng tùng lvngcha vrvm taq vnvm wvtøng nvng shøngshi vpvn bøng ìshøt zøng mong nøngmaq o bvdau mong íe. Rvtø lvngcha vrvm taq kvn yung mvdoq mong shvngá dvnzøng nø vnvm vtvng mong Gvray gvnpà ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dvn vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Svngø bv̀nggøng yoshì nø kagø vrø̀m mong tìcé rvmèrì dvbù vhashì tìtàrcèrì shvngø rò vnvp mong íe. Shepø lòngshing mora nvng mvløng shvngrì pø̀ng tø̀wv̄n shìgùng rì vnvp vtvn mong Gvray gønpà ngø̀rbyo we bvdau mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dvn vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì